Okay, ndicela simamelaneni. Besidibene izolo singababantu ba operator i-salons and barber shops phaa ngaseposini, ndenzela aba bantu abayijoyina ngokuiqhuba. Sathi nokonokwana iibhizinesi zethu ziyafa, zibulawa ngabantu bokufika and abanyakazi. And into eyatriggerisha imeeting sispeaker ebesikhwaza sikamasipala esithi nge-30th apha kuQumbu izawuba ngubusiness as usual. Ithi ke loo nto emntwini oyi-interpretayo umasipala ukhusela aba bantu bokufika engakhathalelanga thina, kuba once uqala ukhwaze ngespeaker okokubana izawuba ngubusiness as usual, ibe abantu eSouth Africa besithi nge-30th mabahambe. So sayibona ke ngoku nake singaba bantu abalapha okokubana kulilungelo lethu ukuhamba siyokhusela ispace sethu. Ndidla ngokwenza umzekelo ke nge-taxi rank. I-taxi rank phaa unawufika kukhona umntu angaphandle taxi rank, ungeke ufike kukhona umntu oneteksi ongengowakuQumbu o-operator i-taxi rank, because abantu basetaxi rank baye bayikhusela ibhizinesi yabo. Yiyo ke le nto eyenza okokubana aba bantu abalapha njengoba sikule ndawo sisukume sikhusele le bhizinesi yethu yokwenza inwele. Namhlanje siyiqalile i-operation phaa kwaMamudlanjwa phezulu, iisaluni ziyi-4. Kuthiwe kucelwa amagama wabantu abafuna uzivula ezaa saluni. Akanangxaki nabo ukubakhupha aba bantu, kodwa urhalela xa ebakhupha kube kungena abantu. Ndiyayicela ke okokubana loo magama lawo siwanike uTata uJola okanye sihambe noTata uJola, sibaleka into yokokubana kube khona umntu ozawufrantela abantu. Sehla saya kule building enoHams, simcelile lo wana ophayana uba noko ngomvulo naye makavale, akaphikisa nganto. Kule building elapha ecakwendlu yenkosi uvumile naye ulandlord okokubana ucela uqala yoconsulta, kodwa engayivalelanga ngaphandle into yokokubana singaqhubeka sithethe naye. Ukhona upha ehotel uTata uJola ke, abantu aba-interested kulaa ndawo bazawudibana noTata uJola kwenza ii-submissions. Kulaa ndlu yenkosi yeyona ndawo endiphatha kabuhlungu, because intombazana ibithetha phayana ayiyo le ne-lease agreement nenkosi. Umntu one-lease agreement nenkosi yi-foreigner engaphandle. When we consulted inkosi ziye zayitsho izolo okokubana i-building ephayana yi-building aye wayilungisa ngokwakhe laa mntu and unemali yakhe ephayana, le nto intsha kubo. So we need to engage inkosi so that nazo inkosi ziyi-understande le nto esikuyo. Kodwa ke ndirhalela uTata uJola nabanye abantu ababini bavele bangqale straight phaa kwindlu yenkosi ngomvulo, bayoyiqonda ngokwabo, kwenzela okokubana uba kukhona ubuxoki kule nto ibithethwa yilaa ntombazana, ningagqibeli senirenta ku-middleman, nihambe niyorenta straight endlini yenkosi. And iinkosi zikhokhele thina, azikhokhelanga abantu bokufika. Abona abantu banelungelo ne-first preference seat emhlabeni wenkosi. Noko kubuhlungu ubukela iinkosi zinika abantu bokufika ii-buildings bengakhange thina basijonge. Iyafuna kokokubana nazo iinkosi ezina simane sizibonisa apho ziphazama khona. So ngomvulo ndiyacela okokubana Tata uJola nabanye siyeni phaa endlini yenkosi sizokwazi uhlala phantsi nazo sicela uyisebenzisa laa ndawo ngokwelungelo lethu singabantu bakuQumbu. Ezaa nkosi zikhokhele thina. Sile kwezaa containers kwelaa cala safika zivaliwe. Wonke umntu obephayana kule operation ubonile akukho mntu ubena-resistance. Baye-understanda abantu okokubana balapha ngokungekho mthethweni, ba-operator ngokungekho mthethweni. Ingase ke siyihloniphe into ethethwe nguMamudlanjwa ethi ingase kube khona i-continuity kulo mcimbi une-rental. Ndingatshintshi i-tenant each and every second month, nditshintshe i-tenant because abantu bayohluleka. Masizimisele naku apha ezitratweni abantu bayenza, nathi ayizusohlula into rana i-business ngenxa yokokubana kusekwathiwa kukhona i-rental. Ndiyacela okokubana sikhule siphume ezikhonteyineni singene kwii-buildings sirane ii-businesses, sibabonise okokubana obuvila abathi sinabo nale mali abathi asinayo njengalaa ntombazana ibisitsho sinayo. And le business lena izawutsho ibonakala imali because sawube sikhompyutha sodwa singabantu bakuQumbu. Andiqondi uba ikhona into engasohlula
xa sinobambisana. Baninzi abantu abazawufuna ufrantela aba bantu athi hayi le ibhizinesi yeyam, le ibhizinesi kanti ufrantele umntu wangaphandle. Ingase ke siyigade le nto, enye akazusoloko elapha esitratweni egade uba kwangena bani kwaphuma bani. So luxanduva lwethu sonke ukugada ibhizinesi ekuye yethu ukuze singaphinde sibuyele kule meko thina sikuyo ngoku. I think ndisagqibile, ndizawunika nje izandla ebantwini ababini abathathu. Ndiyacela mkhulu wam, ndicela ungakuniki wena because uqale ngotya ngeli xesha usiza apha. Ndicela uyihloniphe le nto yabantu. Ndiyambona ugxarha, ukhona omnye yima uphakamisile. Okay, uzawulandela emveni kwagxarha. Ndicela uyicacise. Ugxarha yi-executive member ye-business forum yalapha eMhlonhlo. Sikhokhele naye apha ono business bonke from construction right up to e-street vendor. Mandikunike Mahlahlana, uza kulandela umama. Enkosi futhi. Mna ke bendicela sanuthetha. Bendicela mna nike ninyaniseke because iproblem ikhona. Kule nto ayithethayo ubhuti enye yokuthi niza kufrantela kwalaba bantu. Siyacela khaniyekeni ufranta. Uba niyabona uba mhlawumbi ispace sikhona, nidibane nobani bathathu nobani bane, nisebenze nibhatale irent yomnikazi wayo. Enkosi, khaninyanisekeni kha into esiyifunayo. Yiza mama. Njengoba besihamba oko yonke le ndawo oko sihamba, sineproblem eyi-1 yabantu abangavalanga. Sineproblem yoba simane sipintshelwa apha endleleni uba khona abangavalanga. Bakhona bajongayo njengoba sihamba, bakhona bajongayo uba ezi saluni kuvuliwa kuvuliwa. Bakhona basebenzayo ngoku sihamba le nto. Bakhona bathi siyabhanqa xa singabazali. Bakhona basixelela into yobana asizuyimela le nto. Siyacela bethu sisincedisaneni siyimele. Naba bangezanga basebenzayo sibajongile bazoba right. Siyacelani bethu nabo. Asizuphinda kulanda besiye kuyo. Siyacelani ngoba sesilate kakhulu apha iklani zethu silindile. Naso sesigqibezeleni apha yonke into. Mandinike wena tata, ndizonika utata uJola ndizoyivala. Ngifuna ukuzazi imbuzo eyi-1 kulaa nto ethi molweni nonke kanye neqala Ndlebele. Kulaa nto ethi ngomvulo funeke bengavulanga aba bangaphesheya okanye ngapha kwelitye. Uba bavulile sizokwenza njani? Okay. Hayi bengingazobuza ngani. Uzophinda umphendule. Mandibulele bakuthi into esenzileyo ibe impumelelo. Ndizobulela lo tata nabanye otata ahamba nabo ukusincedisa. Le nto esenzileyo madoda inhle. Ifuna singabe sayiyeka ngohlobo siyenzileyo, niyaqonda? Siqhubekile sibhekeni phambili. Ngoba kaloku thina ngabanye nani incame ingxaki zenu. Naqonda bangaba le nto yebhizinisi yenu niyafuneka uba mayibuyele kuni. Tatu enye enkosi kakhulu nawe mama uGxarha. Siyabulela ngokusincedisa kule ngxaki besinayo. Kodwa into endifuna ukuyithetha ndifuna sincedisaneni. Zonke izindawo bezivalwa. Ndifuna zisijongile. Apha ukuthi ukuba ngaba bakhona abantu abazosebenza naba bantu, sicela nisiqhwethe madoda. Izaba ndim nalomfana nalona notata lo. Uba yike nadibana nabatata bakhona mama bendifuna ukubunyela noba ngilasisi omnye noba ngulona omnye noba ngulona nosisati lona. Cela zesincedisane please, singaphoxani sesisebenze kakhulu ngoku. Enkosi tata. Okay. Enkosi, ndicela ubulela wonke umuntu okhona apha. Le nto esiyenzile ayikho ncinci, inkulu kakhulu. And andifuni noxoka xa kukhiwa tatam soze kulunge ngeminenge. Nangomvulo abana abangakhange bafune ukumamela sizawuphinda sihlale singolu hlobo, siphinde sizame ukuza nendlela esawukwazi ukuyiwina ngayo le nto. Umasipala uhamba nathi nanku, uyibonile okokubana le nto esiyenzayo sisicelo asilwanga nabo. So nawo amagosa kamasipala siyawabulela, sibulela nabantu abana uba bengakhange kube khona abantu ababhoxayo kungakubikho confrontation. So ndiyayicela ke
laa nto yabantu abafuna ezi spaces siyiqala iprocess namhlanje singalindi kude kube ngomvulo sive phayana kwezi landlord uba kufuneka ntoni nantoni nantoni. Umzekelo xa kuthiwa kufuna i-CK nina nifuna uyirana niyi-5 kwenziwa njani xa kufunwa kuvulwe ibhizinesi? Nithi kufika umvulo kube kulula uhamba niyoqala iprocess yorejistarisha ibhizinesi kulaa office ekuthiwa ngu-LED 175 rand xa usenza i-CK. Baza kuxelela ke ngokwiprocess kodwa kuzawuxhomekeka kwii-requirements ezifunwa ngulandlord in order for you to operate. Akufunekanga nathi si-operate singacomply. Remember, kufuneka ube nayo i-operating license which is i-CK document, unayo i-tax, unayo zonke izinto ezifunwayo. Uphinde uyobhatala i-municipal trading permit for the business oyiranayo phaa kwamasipala so that ucomply. Singakhupha abantu bangaphandle wawugqiba thina sophula umthetho. Ungathi xa sikhupha abantu bangaphandle baphinde baqashwe kwasithi abantu bangaphandle, kuba once siqasha abantu bangaphandle ithi loo nto thina ngeke sikhule sivalela abantu abahleli ezilalini abarhalela usebenza kwezi saluni ezizabe zivulwe sithi. I think ngaloo mazwi masibulele, masiyovulana ii-businesses zethu, masihambeni siyokhangelana imali, masivule ezi businesses ezilapha edolophini, kungabikho shop ezawuvalwa ngenxa yokokubana abantu abangaka bahamba bathi mayivalwe kodwa bengenaplani yakuyivula. Sibaqasha abantu bakuthi, asifuni kwa ghost town apha, sifuni kwa building ayidlisayo. Makuphume umuntu wokufika kungene umuntu. Ngaloo mazwi ndithi kuni nonke enkosi, masihambeni siyosebenza. Enkosi. Kukhona abantwana abasebenza nababantu bebehamba nathi so bathi bacela ubuzela into okokubana bona bathi ngokuba izibhizinesini okanye bayakhulula na ndazi noba bayoyika okanye ithinto yayo Mama osebenza loba nikwe till Monday. Mamela ke siswami le container ingamasipala ne umasipala wakunikela uba wena usebenzele kuyo, hayi uba unika abantu bokufika basebenzele kuyo. So wena uqashe umuntu okufika uba makasebenzele kwicontainer kamasipala. So ithi ke ngokunake loo nto wena usebenzisa umuntu wangaphandle, uqashe umuntu wangaphandle kwicontainer kamasipala, so uphula umthetho. Masikajoli ngecontainer, sikajoli ngemisebenzi yakuthi. Enkosi ke mama, ufuna umuntu ozawucheba apha kodwa ke okokubana uyagqibela kodwa sisiwami ndicela ulimamela, makuthethe umuntu omnye, sisiwami ndiyakucela mani sisiwami, le container xa ikohlula uyibuyisele umasipalini komnye umntu le icontainer. Noba sinawude kucaca uba sawujola nangeecontainer zikamasipala sijole nangezitrato. Inye mntu bendiyicela kuye sisiwami le, funa umntu oza kuchebela apha yena utata uba sikhe saphinda sambona, sizawucela umasipala athathe icontainer inike umntu oyifunayo, because ngowuna wena uthi wemka kudala isaqala le nto kodwa kuthi izolo bekhona ecebela apha. Naba bantu bakhona bayakwazi ukucheba elizweni lakhe, angahamba ayocheba abantu. Siyacela okwebhizinesi yethu yona siyikhusele. Ukuyaleza kunabantu abazayilandelela le nto, ungacingi uba ibuya namhlanje kuphela, kunabantu abazayithekisa uba ingaba le nto ibiqalwa namhlanje iyenzeka. Which country are you coming from? Nigeria. You go back to Nigeria and cut the hair in Nigeria. Yeah. These are the people that are running salons. Are you aware that a container run business, according to the municipal bylaws, is reserved for South Africans? Are you aware? Are you aware? But why are you operating it? If you are aware, why are you breaking the law? I'm not aware before.
Is there no one who can translate for you? Because I see that hey, you don't understand each other. But okay, let me make it very easy and simple. Siyacela by Monday, ungaphindi uoperate le business. If you have a problem, you can go to the municipality because the bylaws doesn't allow you to open, to operate the container. Nah. So Monday. Sorry? The landlord here, do you know who the landlord is? It's the municipality. This is municipal land. So that means when you are paying rent to someone else. So why are you paying rent to someone else in a municipal land? Whose container is this one? Is it yours? So you're renting the container and then you are renting the land as well? No, I'm not renting it. You're renting what? But you're not going to consult your landlord. You're going to tell your landlord that on Monday you're not going to be. Which country are you coming from? Nigeria. You go back to Nigeria and cut the hair in Nigeria. Yeah. Yeah. Thank you.